Wel, dwi yma yn y shed ieir, ac yn adran y colomennod fan hyn, ac yn cadw cwmni fi, mae yna dad ci ac ŵyr, Mr Francis Bradburn ac Aled. Da chi'n iawn eich dau? Diolch, good, diolch. Yn good, diolch. Da chi'n edrych yn hapus iawn, Aled. Da chi wedi cael diwrnod arbennig iawn. Ydw, fi wedi cael diwrnod da iawn. Fi wedi cael Best in Show, Best Reserve, Best Fancy a Best Opposite Sex Fancy. Be ges ti fo hon i gychwyn? Hon oedd Best Opposite Sex fan hyn. A wedyn fan hyn oedd Best in Show a Best Fancy. A hwn oedd Best Young Fancy wedyn. Cho be, dwi'm yn gwybod llawer am yr adar yma'n deud. Pa frîd fysa hwn wedyn? Hwn fan hyn yn dwylo fi yw'r Old Dutch Tumbler. So nhw un o'r main breeds fi'n cadw. Right. A wedyn sda fi cwpl o breeds arall, ond wedyn y Portuguese sydd wedi llwyddiannu 'da fi blwyddyn hyn. Ac ers faint ti wedi bod yn cystadlu efo'r colomennod yma? Fi wedi bod yn cadw nhw ers o'n i'n 7, so fi'n dod lawr nawr, fi'n 20 nawr, so fi wedi cael nhw dros hanner oes fi, really. Yna ti. Ac o le, cwestiwn gwirion falle, ond o le ges ti'r diddordeb i gychwyn? And obviously, o dad-cu fi. Dad-cu. Always adar di bod na, so mae'r adar di bod yn y teulu. Da chi wedi bod yn help mawr i Aled dros y blynyddoedd, dwi'n siŵr. O, do, fi wedi trio helpu fe gymaint y gallai. Da chi'n dal i gystadlu chi? O, do, o, do. O, di, mae wedi bwrw fi off am berch, leni. Bwrw fi off am berch, ydi, hollol. Wel, fi nath e blwyddyn diwetha fe, a mae fe'n ei blwyddyn hyn. Ie, a da chi wedi bod yn cystadlu leni? O, do, o, do. Ers faint da chi wedi bod yn cystadlu, os ga i ofyn? Ar bo fi 14. 14 year old a fi'n 18 nawr, so... Bob blwyddyn ers hynny? O, na, dim Royal Welsh trwy amser, gyda'r colomennod y ffordd arall. Ie, ie. So da chi wedi gweld o'i gyd? A o'n i'n gweithio bant, yn y, wel, bues i yn show Golden Glove, cyn bod yn dod mynd un, a wedyn fi wedi bod mynd un wedyn i chwarae. Ac yn gyfarwydd iawn am Mr Picton Jones, dwi'n siŵr. O, o'n i'n gyfarwydd, o'n i'n cwrdd â Pic mynd un bob blwyddyn. Dipyn o golled. Dipyn o golled wedi. Wel, diolch yn fawr iawn chi am y sgwrs, beth bynnag, a pob lwc wedyn trwy'r wythnos. Yeah, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.